kay mama? Ha? Di ba ayaw nyo nagagalit si mama? Ayaw nyo natatakot si mama? O ba't nag-away-away kayo? Coco? Halika na, Coco. Mag-sorry ka na kay mama. Lalan? Halika na, Kulan. Mag-sorry ka na din kay mama. God have mercy Si Ate Hershey, magsusorry kay mama. Si Ate Hershey, magsusorry si Ate Hershey. Si Nana, magsusorry. Aba. Wait lang. Si Donnie daw, magsusorry. Si Kiel din, magsusorry. Si Ate Kisses, magsusorry ba kay mama? Ate Kisses? Ate Kisses, magsusorry. Ikaw, magsorry. Si Kisses. Si very good naman yung mga sorry. Oh my God. Sorry na kay mama lahat. I love you.